A va nghena mos. A va nghena mos. Se ni vulavula hi ku from n'wana wukulu to ku langhe mbilu. Ku improve yini in terms of matsalelo? Oh. Matsalelo ma n'wina. Ni nga swi vula so ne? Sweswi ni twa ni ri free ku humesa vutitwi bya mina ku tlula khale. Before, like a ni ta vulavula hi subject yin'wana, hi project yin'wana, ni kuma ku ni tumbeta swin'wana, like ni chava ku ni ta jajiwa, vanhu va ta swi teka njhani, or ni ta titwa njhani mina ndzhaku ka nkarhi. Like nkarhi wun'wana a ni ti limita ku tsala hi mhaka ya ku chava, hi ku a ni twa nga ku a ni free ku humesa content. Sweswi ka ku langhe mbilu na swi twa ku mbilu yi le ku vulavuleni, like ni humesa leswi ni twisaka swona. And matsalelo macincelo ma mo i ku I feel like ni I'm being simpler as time goes and deeper at the same time. Like i swilo swin'wana swi twa nga ku contradiction nyana, hi mhaka ku ni ri na simplify while I'm going deeper. Like hi leswiya swo ni kota ku hlamusela swilo swa deeper swi nga twali ku ri swi deep, ivi munhu un'wana a swi kuma ivi swa ku yo, like na mina ni fane ni Mina vito ra swona swi vula ku maybe swi nga endleka mi kuma ku matsalelo ma n'wina ma risimu, hi ku obviously mi songwriter, mi producer and stuff swa. Oh, loko ku na technique yo tsala ne, ni swi vitana simply deep. Simple deep. Yeah, leswi vulaka ku loyi a ku like u swi languta u swi vonisa sweswo, mara loyi a twisisaka u swi vona swi hindza laya. Loko hi la ha vulavula hi vuya kaya, swi komba ku hi ta kuma ti-example to tala ngopfu swa hunguta simple deep. Like swa ni vula ku ku na tilayini leti ti nga ta hindza loko swa yingiseka risimu leriwani naswona. Se ka ta mntwana ko no mhembela. Okay. Eh, voni, a hi voneni, a hi voneni ku a ni hembi na. A hi voneni, a hi voneni ke. Verse yo sungula, a sungula ka verse yo sungula or hi sungula ka ya, a hi sungula ka verse yo sungula. Loko a ni vhele mi hlamuseli loko a sungula timhaka ta ceiling, ku a hi ceiling ya inani ya and what what. Ni twisisa. Se loko mi kha ka verse yo sungula to verse 2, ku va ku ri story xi kha xi ya mahlweni or ko mo tsala ndzeni wa kun'wana? Okay, swi so ka verse yo sungula ni tsalini ni kha ni pfuka, ni kha ni lava ku give up, ivi ni heta ni kha ni tirhisa tinsimu ta mina ta khale ku ni tsundzuxa ku ri why ni endla swilo leswi. Kote ku famba tinhenha swi jike kwihi, so gwala na like ni ku na nsimu leyi ngo i nene, se ni ku tell God to show you the way. Ku na nsimu ngo i show me the way, do it your way. Ku na nsimu leyi ngo i do it your way. So a ni komba laya, se ni hetelela ni ku come back, come back, come back, this hip hop need you to stay. Tana la. Loko yi tana la. Se a ni la ku vhaya, a ni tirhele loko ni ku i. Mara i tiva mi so se okay, ka kwala ka verse yo sungula, ni nga ku ya mara se ni hlamusele leswo the deeper I get, the more you simplify. I verse 3, verse 3. Verse 3. So okay, hi leswi: verse 1 ni pfuka ni languta ceiling, ivi ni vulavula ni vulavula ni hlamusela reality ya mina, ku vutomi bya mina byi fike kwihi ka nkarhi wa sweswi. Ni vulavula hi vutomi bya mina, my marriage, my kids, my music. Ku ta fika laya, ivi ni vuyela ka mic. Verse 2 i conversation ya le nhlokweni, yi helela nhlokweni conversation leya hinkwayo, and a ku vulavuli mina, ku vulavula swilo leswi ni swi twaka nhlokweni ya mina. Voices in your head. Ti-voices in my head wala ti nga tsala verse 2. Ivi verse 3, Oh, no, mapenga. ivi verse 3 se ni vuyile, se dya vuya, se dyi kumeka ti vuyile yo bihi laha ka verse 3, so se dya tiyisisa ku ya se ni vuyile sweswi, ya hi swona sweswo. So ni byele vanani ka vuya kaya, loko ho yingisela vuya kaya, yi nga hi gaya overview in terms of matsalelo ya album hinkwayo, like development from verse 1, verse 2, verse 3. Ah, yi ta mi nyika picture nyana, rinepenyana wa vona. Like mina ne ni munhu loyi a loko ni tsala tinsimu ni tsala vutitwi bya mina, ni twala ni tsala ti-perspective. Perspective leswiya swo Mavonelo ma mina ma swilo leswi vanhu va nga va nga swi vona ni swi ivi ni swi vona hi ndlela ya mina. Minkarhi yin'wana ni tsala theory no tlhela hi xinhlokweni ni tsala ni ni ku ri like ni ta ku ni hleketa ku xinyanyana i mbyana ivi ni tshama ku xinyanyana xi nga va mbyana hi ndlela yihi ivi ni prove point ya mina loko ni heta laha ni fanele ni va ni hete point ya mina yi va yi prove-kile Se yi se va hi swona xi za yi va mbyana so Okay, so so i vona ku no tsala minkarhi yin'wana loko ni twa ku vava loko mbilu ya mina yi kha yi twa ku vava a ni khensa vanhu vo fana na vo Thomas Chauke vo Doctor Thomas Chauke a ni nga one rhanga ni ku Thomas Chauke maybe leswi ni nga va tivisa xiswona se ni ta kota ku dyondza ivi ni va honor so i munhu loyi a nga ni dyondzisa ku tsala like ni twa nga ku hi kumeka ni nga yingisa ngopfu ni kote ku tsala swilo leswi ni swi twaka nkarhi wolowo so ku ni twa nga ku va ni dyondzisa leswi minkarhi yo tala a ni endla leswa swo ni ni tirhisa reverse psychology loko no twa ku vava a ni tsala risimu ro tsaka ku ni ta hola ivi loko ni twa ku ni twa ni tsake ngopfu ni twa risimu ro kwata ku ni ta ku balance so sweswiwani ka album leyiwani ku na tinsimu letiya to a na ha tsali ngopfu zip a ndzi tin'wana tinsimu a ni tsala swilo hi leswi a ni twisa swona at that very same time a ku na risimu leri mi nga tsala mi ku laha no lava ku ba hit yini hit ku na ti-hit hey ku na ti-hit ni vula ku mara phela ku na vanhu van'wana va tsala Ah, eh. risimu okay n'we loko ni tsala risimu sweswiwani okay ni tshama ku maybe ni hlamuseliwe kumbe no repeat question leyiwani Eh. mara ku na ku a mi ti byeli ku mi endla risimu leri a na mhaka na swo hi leswi like mi tsala mi tsala na swi hleketa ne Eh. cause ku na vanhu vo fana na vo Sheldon lava ni tirhaka na vona na vo Ripfumelo na vo Mr Tuli na vo Kokwan Jimmy na vo MZ na vo Mr NY na vo Klein va ta ku ya hi la hit se swi va va ni Se tikise hit ma yi ngopfu tiva, a ni swi tivi yini hi ku se na hleketa ku okay ni fanele ni tsala hit ne se ni swa ku okay i yini hit se ni va vutisa laha se ni tsala nsimu ya ku a hit ivi ni tlhelisiwa ndzhaku ni nga tsarisiwa futhi a ku a hit se ni za ni karhala ni za ni Oh, so- so mina hi kahle kahle mi loko ni tsala ae mina mina se loko mina yo right right loko block loko mi ni tsala ne loko hit ka mina hi loko xi fika xi ba munhu loyi xi ba mbilu ya munhu hi yo hit ka mina ku vanhu lava ni lava ku va yingisela nsimu ta mina i vanhu lava ni faneleke ku swilo leswi swi tsalaka swi va khumba loko swi nga khumbeki a ni ku hit so hit ka mina ni yi define hi ku leswi ni nga swi tsala swa ku ba na swa ku khumba na loko swi nga khumbi a ni bangi hit loko ku ve swin'wana swi ku khumbi i hit ya ku hit Well, leswi vulaka leswi ku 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 na ti-hit obvious ku na ti-hit ka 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 tikoti ya like swin'wana i hit hi mhaka ku ri ta loko va ku khumba i hit kambe ni tshama ni ba ma ti-hit ntsena after hit Se ni